Bon, ngarifanyo mna video mbapvi. Sha ngam, voilà, mtru yo mbapvi ye hindrini. Ile rudjo handisa tout de suite. Naomba Mngu ike nganyi wanono, apvo rahandjandisa. Voilà. Mdjo, mitsidjo ranga wakati, ngamdjo andisa tout de suite, mtsidjo djishangaza za roho zanyu. Voilà, e nudjo nda bahati ngudjo djo partager ili pvake wandru wendji wadunge. C'est très, très important ce que je veux dire, en fait. Donc, mtsezite, partage, ena mdzima harumwa nyi. Voilà. Comme d'habitude, tsulatsa wakati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أنه رسول الله، هو الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا وأتاه اليقين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ngamrambuao ndro kaya ngamina muda mwindji ndjahundra ye fursa ne bahati na heya oharumwa ze mikro zinu na hadisi pvamwedja nanyi. Lakini usiku wa leo unu, tsirenge fursa yinu ili rihadisi mbapvi pvamwedja handani, khaswatan nionese position nilo nayo hodjuu mwe suala yahe e tournante ya 2021. Tournante ya 2021 pvoko ngamwiniko importance muhimu, niyo kayitsi possible eka Azali toujours nge yapvo, nge hayi, hau nge namo, nge ho place ni yaliyo. Watukufu kwezi, raha nidjandjiya harumwa ye maudhui yahe question yahe tournante ya 2021, tsikahandza handani nidjihaniye makaulu pvoko ngambwao haku harumwa ze réseaux sociaux ni wanama, ikao ngamfikiri ukana waka wanka ze renseignements bo se wawanka nayi, sha kwadja wanka eheli ya ladhimu. Nde suala yahusiana ni mwananyasi Mbeni Littéraire. Ngamdjo redjei harumwa ye maudhui muhimu pvoko ndo yane hantsi pvanu, sha ngambiro ha namna ya ushashi wa makaulu ili nitowe ze balbala zilio harumwa ye suala, harumwa baadhwi yana masuala. Suala he mwananyasi Mbeni ikao hakayo harumwa she isiwa sha Maore, hadjitamka ha namna ya hwandza yende ho masiwani. Ngamshuhudio ukaya kweli hantsaha, hanlaha, ukaya ngwendo ho masiwani, hadjwandza yende. Mimi, mi tsi mengoni mwa wandru wamsaidia ukaya yende. Nde kinyume ya izo, tsi meyana yukaya kurantsi. Ba ye ntsi heli liyo ketso kana rudo fanya mzaha ngiyo kana mwanadamu yadjihudumu na ndrongoo za msinadi, nge mrambe ngwendo. Haizo malheureusement kadjanishiliya, mimi mi tsi mengoni mwa wandru wamsaidia ukaya yende ho masiwani. Hadjuha hende, zaka umhundra zimhundru, ngamdjo ukana haini shababi, wo mndru londa damu mbitsi, she zahatru ndo si utowa zifikira zahatru, yo humkiniha heshiya, mwanadamu wakekeshiya. Donc, mimi tsika udjilinda no kana eka hende, imma ngurengwa harumwa wo mwango wondji harumwa ye masiwa, imma ngapvo taratibu nyindji ikao ngudjo rengwa, djauko mimi wami ngamdjeni ndo kana inu wakati ndjo ndji harumwa ye masiwa, uliho nde ze position nilo nazo ngamdjo rengwa, nitaabishiwa, nihufanyiwa heni zofanya, djeheli wa heni wanadamu, wakati ikao kwatsu tayari ukana rudo hamba izo rifikiriyo. Donc, ndjasaidiya mwananyasi Mbeni Littéraire ya ukaya yendo masiwani. Za pvili uhusiana ne suala he mwananyasi Mbeni Littéraire. Pvaharo haru imeru yokana na hari tsihulu telefoni tsimwereya. Mwandzo nambiye wanama wontsi piya ukaya mimi, mi daima ngamdjo uzisa wandru wendji, mi tsido siha embapvi Mnyezi Mungu yanipva, eka tsundru taratibu kana ngapvo mwanadamu ya lazimu nimsaidie, yantsaha msaada, mi humsaidia. Sha ngamwandzo nimwambieni ukana ndjaparo hula telefoni, tsena na mzie, nyi mwamba ukana tsulu telefoni, na pvo tsuka zidjo ntaabisha nge tsulu telefoni tsera mndru, djapvo ko mi uzihula tsera wandru wendji, sha ndjaparo hula telefoni nereye mwananyasi Mbeni Littéraire, wandru wambo izo ndrongoo izo ngwazambo nayi, kinyume ya izo, hanonesa taabu yaka uzienshi, tsi mpaka ndjo moni, djapvo ko haparo zamba harumwa video, tsimpara, tsimwambia ukana ze ndrongoo wafanya zila ndjadjibiwa, ba mimi nirenda mndru zema, hau tsisende mwana ba mi tsipvendze hena mndru atsodjua, bo Mngu hahipvendza hani rishiliana yapvo hata video iyo uyo uyo makati ya wayo haizimi. Haizo, ndjaparo hula telefoni nereye mwananyasi Mbeni Littéraire, na kazadjo ntaabisha nge kado zo kweli sha ntsutsaha pva mwandrabo. Kinyume ya izo, effectivement, tsimsaidia pumba la mali la 200 euros, hapvo yaka hanonesa taabu yaka nizo, ntsuzihana. E haka uzirumia harumwa ndzia zipvi, yo tsi nde suala yahangu, tsuka ndunge, ba tsunika menu kadha ndopvira ne tunda iho warumia ni watsurumia. Yo tsi twabia yahangu. Donc, upande wahe mwananyasi Mbeni Littéraire, ngamkazo yapvo. Pvanu tsimwambiani ukana ngambiro ha makaulu mashashi wana point walo muhimu, ikao ili hena mndru ritowe e tashawushi yo. E point ya pvili, nipvirao kabla ya mi udjia harumwa e maudhui muhimu pvuko ndo yani hantsi pvanu, nde suala yahe le tanga la djiri ya Komori, lahe ngalawa ya roha Komori, harumwa e masiwa ya Komori, haswatan she isiwa sha Ndzuwani, hahwenda Mayotte. Shahenda mwadjuo ukana pvafu wandru 10, harumwa likafa lilo. Mimi ngamrengo fursa inu handani raha nedjafanya mba ndrongoo itsoka uyontsi. Nipvehe omwono wa tanga wahangu, hosoni mwa ze famille, ikao ndo wahundrana ne le tanga lilo, wakati ikao ngamdjuo ukana eza puso wanadamu wao henda harumwa misafara dja inu, nde ze taabu pvoko ngarizienshio harumwa e masiwa, no umavu, udhwamana ulio harumwa e masiwa hata heze ndrongoo zontsi pia. Donc, ngambeho omwono wa tanga wahangu, en même temps, niwonese usikitifu wahangu, waho ujinga, pvoko ndo ulio harumwa e masiwa yahatru, na ndo kafa djalila lidjiri, ike ntswa pvili, wola mwanadamu udjide ukana ye raisi wahe Komori, yadjihundre Ndzuwani, wo wana wakahufa wo wa Ndzuwani haswa, nyi wananyasi wa Ndzuwani, kartswelewa hata nyi wanadamu hindri, harumwa ndrongoo dja zinu. Mwahundrana na kafa djalila, ike mdje muhime mdore mangoma na uzina, nda nyi ne le kafiri kuu, dhwalimu kuu, munafiki mhuu, na Azali Assoumani ne makafiri pvoko ndo mdunga dingoni. Na ngamprofite nambiye mafundi wambwao ono wandru wanu wambwao mafundi. Ikao ndo wandjia harumwa edjo ya Azali Assoumani. Ukaya Mnyezi Mungu ngudjo mlipvani nayi hizo mtsimbao. Sa kamtsutsimba ndjema. Na ntsupvaha hata mdzima woyi mafura. Rangu ewe wambwa ngawe mufti mnyumeni, ikao ukubali udje umkiwa umufti, wende wamenyewa, wangamiziwa, na pvo huono eza hundra iyakaya ya sabiq, yani ya utrendeya yapvo, wo mufti Said Twahiri, ikao sontsi pia raka ukubali ukana hakana ilmu, pvoko wendji harumwa siku wadjakaniyo harumwa e masiwa yahatru, no mwono mba pvanu yarudia ukana Azali harenge ahadi, yoka heni mwanadamu udjo ndo dunga ye naye, yatsommenya, yamsise ntsini, yambunguwe, hende, izo ndo pvahanu yawaswilisha fundi Twahiri. Haizo leo, hadja hahwaswilisha pvo, wewe mndru wambwa mufti, Abubakr, nano wodunga dingoni walo we nawo, ba hata fundi Abdul Hakim, ngamsubutini upve uso no habi ukana, huisa hundjia, harumwa le djera laho wanadamu, pvoko ngwamenyao, ye image yahe Komori, rangu usaidia e mwanadamu woyi, mnafiki, djindru la peu, uhimo ye hamba izo yatsurenda, na urenda izo yatsuhamba, mwanadamu yasubuti yahima yakubali ukaya kweli, mi dhwalimu, mi mwidzi, tsihibi, na zila nafanya Mnyezi Mungu nde yanisaidia, bali uhimi ngosaidio, na utrina shiuno ezi djayo, bali yapvo wakati rilo nuwa unu djuo kana risaruta harumwa kanga dzima, malgré mastehi yahatru sina we, Ustadh Abdul Hakim, ad-Doktor, wakati rilo nuwa unu, karina hupvaha mafura. Karina hupvaha mafura, rangu sa uhimilia ezi ya kiupeu, ya kiujahiliya dja unu. Yapvo upande uwo, tsika utsaha nonese, nipvehe omwono wa tanga wahatru, wahangu, khaswatan, ho djumwa ze famille, pvoko ndo zahundrana le tanga ilo, baada ya izo Mungu ahipvendza, nionese masikitifu yahe mwanadamu wambwa ye raisi, yaridenda hima ya kauzina, ba hata harumwa zi discours yazifanya, yatsona hata mhono wa tanga unu ya ubeha, yo dalilu ya ukaya we tsi dhwamana hata, ya ukaya we mwanadamu ulo mdjufumo utsina akili, utsina hata mba hikma, na pvo tsi ndawe bahisha hata uzingiza, kwatsina hata mba hikma itsoka uyontsi. E suala ya dunga yapvo, tsika utsaha nipvire harumwa point yahe mzade wola, mna susu, ikao hanomewa juzi nge gouverneur. Nimwambiyo ukana, sha ngambirulo kaulu, parce que usiku naka urongowa ha mwiso, uhusiana ne video naparo wandru ukana namdje rifanye collecte, ili rende ratowa Azali, bahi tsipvuriza kaulu yapvo. Uko baadhwi yahanyu, walelewa nayi. Esa tsika ufanya ishara ya husiana ne mzade woyi wambwa Siti Faruata, tsamba ukana mzade nyaro. Pvanu, ngamwandzo nilezele kaulu ilo hanyu ntsi piya mlelewe ndro. Hula hatru Dimani, mdrumshe, hau mdru mzade, rihana iha daraja mbili. Pvaha mdru mzade nyaro, pvaha mdru mzade wa bele. Bahi eka ramba mzade nyaro, wo ndo ulo tsuwa msa. Na we mana ye apvo kahambwa ye nyaro, kadja djo ulela, parce que kadja paro djo hamsa, katsina sho djo hamsa. Yapvo tsika utsaha nonese ukana Siti Faruata, tsi mzade wa bele, she mzade wa nyaro. Kadja djo, ye tsi mdzadze wa udjo ulela. Ne dalilu nda zinu, nizo yafanyao, esa mwono udhwalimu pvo kondo ya urumia. Yadja rumia Sambi, hata yadja wasulishiwa mbapvi hanu dja pvala, djumwa tso rumilwa na urumilwa, hata pvaha dja ngutsaha kause izo ye yakahamba, juzi he mi ngwambo ukana hari, harumwa e maraisi wa Komori, kapvatsi raisi wandzo Komori, hama Azali Assoumani. Kapvatsi raisi ulo na projet ndjema, hama Azali Assoumani. E projet ya Azali ndo tsodo rwahitswa, no widzi, no ushamfu, no dhuluma, ne ze dhuluma kondo ya zitiya harumwa e daula, no ushangazo wandru, no rwahitswa. Iyo nde projet lo na Azali bo Siti Faruata. Mimi uhambiyo izo ngo ndrambuo ndro, tsienshi mi nawe, tsienshi ntsini mwa ze amri zaho, harumwa e parti Juwa, yapvo ngodjuo ndro kana ngamdjuo ndrongo zindji. Sha hama stehi, ya uka we mdzadze, wazaya, mwana pvo konge bani hangu, ngamlimite mirongozi yahangu. Sha ngamwandzo nuhambiyo ukana, ndo pvimise makaulu yahaho, ritsidjo towa ze nyonga zahatru, ba ngazidjo urunga, kiasi utosha. Sha, heni yatsuka helewa le kaulu ilo, yapvo nimwambiyo ukana, nelewe ndro, uka pvale mzade naka umvumbuwa, uka wa nyaro, wo Siti Faruata, bahi kadja zaya, na beshwa hazaya, pvanu mdru eza tsuka pvo mdru hazaya, sha eka djulela, wala kartsumwe hantsi tomokana ngudjo rilela. Donc, makaulu yaho bo Siti Faruata, wandzo uheze Azali, wadi wazo kana juzi wende warambiwa kana yende yeba ze 40 millions. Ngodjo hadaya, wahadalifu. Sabu Azali yaka urongoa yamba ukana, pvanu mdru djo hamba ndrabo, sha mdru kadjo hada wandru. Nge ngotsodjo rihadayi bo Siti. Zanu ngwaka hamba. Yapvo ngamkazo yapvo upande uwo. Ngamredjeyi harumwa ye maudhui pvo kodo yane hantsi pvanu. Mi tsipvendza ndo fanya video zikende. Yapvo ladhima nende hau harakifu. Watukufu. Tsidjuwa za pwenga mwipviro. Nganimwambioni na humdjulizani ukana tsiparo lancer video, nda mi na wanama. Ikao mwaono, mashujaa, hudjumwe bwana yinu, nande mwanama fundi wangu, Fahardin Said Abdou, Ahmed Ali Kari, ikao ngamwashukuruyo hakuu he jitihadi zahao, no usubuti wahao. E video iyo, ralanso kana namrere mali. Namrisaidiye mali. Zitso ntsashi ba Azali ngudjo roha. Pvala karadjaka uzamba hau djufumo. Sha rika uamini, wala ngari amino kana Azali, eka kadja sukumlwa. Eka wakomori kwadja djuheheli ya ladhimu. Wamba no, Azali kana uroha pvala. Na ndro eka wana na mdru mwendza mali, na nvuu, na bunduki, nge bilwa ndro pva wadjihudumu, heze taratibu izo. Haizo zatsambaliya ndo kaya Barufu, na Fahardini, na Ali Kari ngwandzo wafanye kudeta. Handani, amwandzo nambe ukana, nkazidjadjo nshangaze nge yambwa nge bidwa rifanye kudeta, hawe nge ngasho kana rishinde rifanye kudeta. Sha sisi, karidjadjo shinda rifanye kudeta. Na pvwa mwandzo nelezele kauli ilo haina mdzima harumwa nyi yelewe ndro, a kudeta shinu hindri. Pvanu pvahorwa hitswa, wero mdru hitswa. Pvala kudjafanya kudeta. Kudeta, ndiyo wa isa, reka humrwa hitswa, reka humsindiha pvontsi, sha humsindiha pvamwidja no msaada wahe le jeshi la daula, msise mwanadamu pvo kondo ulo harumwa shehiri pvontsi, baada ya izo mrenge yandzi mwinika wo mwandzao. Yoyo hambwa kudeta. Shika wandru watsorwa mdru hitswa pvo, yo hambwa assassinat shizungu, sho hambwa kudeta. Haizo narifarikisha ndrongoo, emirongo zinu, Karidjadjo paro djihudumu hwenda rafanye coup d'État, no ngaridjo ukana le jeshi la Komori ngilo corrompu, tsi wandru walo na hata haya, mwona juzi. Mna mwananyasi bani hatru, yako garini hahe yalamba inu restaurant, horoha harumwa restaurant hakaya ne cache-nez yahe ila, ula, ila mne tambaya, ondro aba yawo embuwa, ha sababu de coronavirus. Kapvadjaka hata risque ya transmission, bal horoha pvala harengwa ne polisi hasasanyiwa nvu, trende ba ngarupve ho magobani, ngo wendo, hamba ngena mtsoni buliya. Ba pvanu mahala ni mhezo iho hamdjo kana mdru roha yapvo ha mapesa, hauka sho ndisho mwandzao, ba heza djirindri, wamharazizia, wamrenge, wamtrendeza nvu, hwenda hula gendarmerie, nde hula haka tabi hata, pvatsina hata mba haki tsoka uyontsi. Bali madjindru dja yayo malaba, watsona akili, watsohelewa, watsona hata doctrine. Wotsi ndo wandru wadjo ndo nipaswa hitswa na bukana na hari ngarudo rahudumu coup d'État sinawo. Hindri, karidjaka uhudumu coup d'État. Rika utsaha mali, wandru weka husa mdru, wandru musa ha namna zindji. Mwone zadjiri Mali, mwone zadjiri Sudani, hata heze daula zontsi pia. Yo nde dalilu ya ukaya wandru ngwandzao, ngwaona hamu ya haone ntsi yao. Sha ha usikitifu djuu mwe suala iyo. Ani mwambie unu kana. Rihundru mali zatsuka ntsashi. Na ngamsubuti nishukuriye mwanamshe hatru ikao ndo yasubuti yatowa 12000 euros nkodeni hahe yarinika. Ngamsubuti nimshukuriye. Sha eza ntaabisha, ndo uka nyontsi pia nyi wandru muhimao mwambo kana, Azali nalawe, Azali nalawe, Azali nalawe. Karidja mwona ni hata inga mdzima woyi, ya manifeste hata mba usubuti, wotsotowa beshwa 100 euros, yevurize harumwa e konti iyo. Yo dalilu kana ngamrambisao ndrabo, kamtsurambisa kweli, ngamzinisao wandru, na uhada wandru. Sho walo na hamu kana Azali yarohe, wadjo ro mihono mapvushoni riwawono. E mali raka uyandza, ili rirumiye, riwane ne mbwana inu, mali yatsuka ntsashi. Mali yatsuka ntsashi. Sha, karidja shinda rawaswili harumwa objectif yatru, na rika hule no shinda rawaswili objectif yatru. Donc, ezanibakia, ndo mwambia unu kana tsisa tsirambuwa wa Komori, tsimrambuwani ha nyontsi pia, uka nyi wandru wa mafitsi, kamtsikora rambisa ndrabo, ngamwandzo Azali arohe, na kamtsitsaha arohe, wandzo arohe, riwaono, na wakambo kana, apvala kedja djo kofanya video, e mana nafanya video ila, na ngamshukuriyo, parce que wakaurinka bambu za mali zahawo, wo wandru watso harumwa région parisienne, na si ngasi harumwa région parisienne. No wadji déplacer, waroze mali zahawo warereya. Ogo ngarishukuriyao, sha ngarimwambia unu kana, e collecte yahatru, ya henda rende rawane na Azali ise ruda pvala. Tsisa tsiredjeza haini mdru yanika mba hindru, tsimredjeza. Parce que tsirambuo kana, karutsuamilana kweli. Haizo ya pvapvaha, Azali ngudjo djuwa hukaya ha umakinifu, hata henu siku mdjo wone masulaha yo kana Azali nge bidi yasindihwa, yarwa pvontsi, nge wandru wadjado henda. Sha uhadazi, neze ndrabo, izo zisa zirudi mbapvi hanu. Mimi, wanama watukufu, ketsuziya, ikena hari, ntsi tafiki mbapvi, ho djumwa maudhui muhimu pvuko dwani hantsi pvanu, na nde suala yahe tournante ya 2021. Wanama watukufu, ngamwipviro ha makaulu mashashi, nimwambieni ukana ala hakika wanama watukufu. E suala yahe tournante ya 2021 inu suala ilo muhimu. Sha est-ce que ngedjo uka possible? No wanadamu ukondo waritrendeya. Mwana wadjuha warenge ze mali, wandja mwa harumwa za mviori, wono hula na kadha na kadha, na pvo Azali nge bidi uswaha mali. Watso, wamba wono kwatsina mali, na pvo heni usiku ngwadjuha waha mula na mula na kadha na kadha. Est-ce que mbwana inu ngiyo possible? Est-ce que ngapvo possibilité ukana 2021 parihanihe? Mi ntsudjuwa. Eza zo zo nandzo nimwambieni wanama watukufu. Donc eka 2021 ngiyo possible, ye transition ya baadhwi ya wandru pvoko ngwabude yawo ye pacte pvoko ndo yatrulwa ndziani yahe unité yahe daula, ngamwandzo nambiye wandru wawo ukana risa rimrambuwani pvanu. Risa rimrambuwani. Pvanu karina ukantsi nde sina Azali, yarende nayi, ndeno wamdunga hata mafundi, rike karudo wapvaha mafura, ike nyinyi. Ike nyinyi. Izo mfanyao ike ngaridjo do mbahani mafura. Baha pvanu ngasi nde sina nyi. No. Karina mbahani mafura. Haizo zo randzo rimwambiani ndo ukaya. Mwamba ukana nanga muhara yawo ye pacte pvoko ndo yasinywa. Yandzo iredjeze o unité yaho mdungano wahe Komori. Yandzo iredjeze maslaha yahe Komori. Ngarimwambiani ukana namwende hata. Kapvana uka ye transition mkodo mwireveo, yoka ngamdjo mrenge daula ya Komori mateka, harumwa maha mili, mine hwenda, hama manda mwavote wa mwankiwa, ili mwangamize daula ya Komori. Pvo rono rilo sina nyi rono heli mrirendao ne heli mrikaushiyao no rizinisa hama na nyi latiti, nge wambo wakati rudjo humnikani ezi iyo, rido mbani dingo harumwa muda wa mezi mingapvi, msa ngamdjao harumwa ze makatikati mwe viyaza, mwe rona ndro atso hindru. Kamna hurenga hata ye ezi iyo. Ye tournante ya 2021, 2021 idja, ngenda Undzuwani, ramwandza rakamdjandza. Apvo ngwana mkaiho, muheno siha, no zinisa wandru, no zinisa wandru she idara, na mregeze mali mrera na kadha na kadha, mwe hamwe siha, mwe djorenga mafoto mwana iyo, karina humbani nafasi. Apvo ngarimwambiaoni, mdjidjuwe, mke makini harumwa ze nkili zahanyu. Ye point ya saya, ndo uka pvanu si wasaya rahima riwaniya we tournante ya 2021, tsi ndo udzima bahi. Sha pvanu harumwa daula, en tout cas hunu Farantsa, hunu Farantsa, hunu siraheya, sirahundre bahati rasoma pvapvi pvanu, ngarimwambiaoni ukaya, karidja paro one mfundi mlekoli, ye djitihadi yahe, ndo ukaya risomeshe, ili maudu, rudjo pvakerele yahe daula ya hunu Farantsa, na mwangaliye exemple yahe ma médecin, ma médecin ngwao washashi ngwafanyao hazi sha mdru katsu contenter ukana pvanu ngamfanyao hazi, sha ngwani ukana pvanu ndo hufa, endo pvo tsuko renga place yahangu. Nyinyi Komori tsi nde heli iyo. Nge tsi nde heli mwaheya. Bali ye maana riwaniyao. Ye maana riwaniyao ye tournante ya 2020 ukana ye tournante ngiyo wadjibu. Na karina uhipva nafasi bo Azali Assoumani ndawe ne mabandi mlo nyi nawo. Ndo uka ye tournante. Kweli, pvanu kedja tsudjo kiri, ndrongo itsokana hari yapvo ngasi ngo uka clair, kapvatsi madhwara, kapvatsi ndrini. Nge sisi wandru ramba si wanadamu. Mnyezi Mungu yarisifu harumwa ye Kur'ani yamba ukana si ndo wandru pvoko harandza kiasi utosha ha sababu ukana harinka akili, za udjo ufikiri. Na rikentsi rangaliye holo ze madhwara. Sha eka rudjo angaliya ze faida zahe tournante, rangu stabilité politique, économique, voire même sécuritaire. Zo ndrongo zontsi pia zenda zimakini, ziparihaniha. Sha ngapvo ndrongo pvoko ika muhimu tsena, na nde suala ya udhwamana, na nde suala ya udhwamana, uka harumwa hayina daula, harumwa hayina daula, yo ulazimu wandru wa responsabiliser hayina mwanadamu yadjokana ye dhwamana omba pvahanu yaliyo. Bahi mwono ukaya, ngamdjo mswamihi nyi wanama wa Ndzuwani, na nyi wanama wa Mwali. Ha wakati kao, pvanu ye maana niwaniyao hindri ni inu ndo uka ngamina huba na mahaba yahangu ne daula yahangu. Ne daula ya Komori. Tsirambushiwa na ukaya, ye politiki ya Komori, Mngazidja haka hui maîtriser haku. Ha wakati kao hazila événement pvoko ndo ziko udjiri Komori, rangu ye maranga ze mashuhuli, pvoko si uzifanya nyinyi nyika mzifanya haku hama ndasi. Bali zirisababisha ngasi mieux organisés rhétoriquement parlant par rapport yaho wandru wadji. Ndzuwani, omba pvahanu pvoko pvaka ma politique. Iho, en général, iho Mitsamihoudu, apvo ngwe kapvadjo ndjeza mdji yapvo, yapvo iho Domoni. Mwali, kapvadjakaya. Riwono. Lakini tournante inu idje sababisho wanadamu wandja nvuu, hena mdru andja hamu, ngutsingo tsaha renge funvu, na kadha na kadha, yapvo ila mmo wala wanadamu hena mdru, handjia hamu yahahe, na mahaba yahahe na ila ntsi. Haizo, yapvo ngarimwambia unu ukana, narende, na hwenda, na mzine, no zine mne gugu. Sha, wallahi, karina humbani nafasi. Ye tournante ya 2021, ngari mainteneo, na hayina utsitwari, yapvo natsahe ardhi nyindrwadji yende yaenshi, sha tsi nde ardhi ya Komori, ha wakati ikao usho randza udo udzima, no mdungano hatru waho wa Komori, haizo ye tournante ya 2021, ketsina hunu na hula, ketsina hata négociation, yapvo nyi mhara yao. Ba ngamwandzo mzine zine mna yara, ili mdjo urenga ye pouvoir maudu, mdje mrudi mrizinise, mrinose kafe, e ya shingo, na mwende, barisari mnambuwani. Yapvo watukufu, e makaulu yahangu hausha shida yayo, na mwandze, mwelewe, mtselewe, mimi muhimu yahangu ndo hamba. Ndo hamba mbapvi uko ndo nondao. Haizo wananyasi, watukufu, narike radhi rihime, riwaniye ha ukweli ye suala yahe tournante ya 2021, ripveye, ritawe, eshani, no ujinga, pvoko ndo wandzao tilwa. 2021, c'est 2021. E utitwari yapvo natsahe mahala nihundrwa djende. She e tournante ngedjo enda harumwa she isiwa sha Ndzuwani, rarandza, rakaridjandza, ramwandza, rakamdjandza. Azali Sahandja, Haswani Kodjo, heni mbapvi hanu yendao ngudo rindinda. Ngudo shishima, nge hama mna nkuya sa madjini. Na ngamshukuru Mnyezi Mungu. Parce que waka una attaquer bahari tsi vumbuwa mufti. Ngamshukuru Mnyezi Mungu. Esa mwono rangu entsu ila rampashia pvala rambahiza rambeha. Bahi rangu entsu ila ntsu bila ka urongowa tsi djula da hupvi ula hausana no mwaha. Bahi haka mna nkuya sa madjini. Zila ndizo randzao. Heni mwanadamu. Yesa apviro mihononi ha shetwani. Ya ela le djoshi la shetwani. Ya izo madji ya shetwani. Yetsoka shetwani ya madayi. Karina humba nafasi. Karina humba nafasi. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.